podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Dy fi, Carwyn Harris, a fel yr arfer, Iestyn Thomas. Iestyn, siwr i ti'n dechrau dy hwnna? Ie, yeah, good, ie. Yeah. Mae fe'n falch i bod yn ôl fel rhyw ffordd. Wrth gwrs, ni ddim yma wythnos diwetha, ond ond ie, yeah, fi credu, wel, oedd gwaith prifysgol jyst i dod lan a popeth, so dyna, that was me occupied, fel maen nhw'n dweud. Ond, ond ie, yeah, smo, ni, ni nôl, fi dal yma. So ie. Yeah. Ie, yeah, oedd y ddoi o'n i'n brysur am wahanol resymau. O'n i'n mynd am swyddi gwahanol. So dechrau hwnna wythnos ma, mae hwnna wedi bod yn brysur yn barod. Fi yn stafell, sefyllfa'r Urdd, actually, ar y foment. So, fi wedi bod yn beirniadu pethau cora, well, unigol canu trwy'r dydd, felly gwrando i lawer o blant bach, talentog iawn, na i ddweud, ond mae dim ond, di, mae dim ond rhyw pump gwaith ti'n gallu gwrando i'r un gan cyn i ti dechrau meddwl, o, oh, fi moyn gadael. Ond na, oedd nhw'n wych, chwarae teg, you know, blwyddyn 6 a iau, cylch yn, yn, yn Merthyr ac yn y blaen, felly chwarae teg i bawb oedd yn cystadlu fel yr arfer. Gaethon ni plug bach dydd Llun ar dros ginio, er oedd e ddim plug gorau fi, oedd cwestiwn ar Formula One, a o'n i'n meddwl, wel, pwy byddai gorau i, i ateb y cwestiwn yma? Nid fi, Iestyn Thomas. Y cwestiwn oedd, Iestyn, wyt ti'n credu bod bod e'n amlwg taw Max Verstappen fydd yn fuddugol yn Formula One eleni? Wel, ar ôl gwylio'r race cynta yn mas yn Bahrain, mae ma fe'n ma fe edrych fel fod e'n fod e'n mynd i, ond wrth gwrs, os chi wedi gweld y newyddion yn y byd o Formula One dros y dyddiau diwetha, yn enwedig dy Red Bull, mae fe fel bach, bach o civil war sy'n digwydd mas yna. Mae ma rumours a pethau yn dod mewn yn bobman yn Formula One. Fi credu wath na Rugby Cymru, i fod yn onest. Mae'r ma rumours yn hedfan dros o bron pob dydd, a mae ma hyn yn dod lan wedyn, falle dydd nesaf mae rhywbeth arall yn dod lan, a mae fe just, wel, mae fe'n ma fe bach yn circus i fod yn onest, ond ie, yeah, mae Verstappen yn edrych yn dda tymor yma. Odi, mae fe'n edrych fel mae fe'n mynd i dominyddu, wel, un person arall na dominyddu ddim yn byd rygbi, ond Tadej Pogacar yn seiclo 80 km nath o ymosod o yn Strade Bianchi. So, un o'r rasys fwyaf byd seiclo un dydd, a mae fe'n ymosod 80 km o'r diwedd ar ben ei hun, a mae neb yn dod o fewn 3 munud iddo fe. Chwarae teg. Ond, newn ni ganolbwyntio ar rygbi, oherwydd podlediad Rygbi Cymru yw hwn. A Penwythnos rhwystredig, fi'n credu, o rygbi yn y, yn y URC yn benodol, pedair o golledion i bob un o'r rhanbarthau, ond sefyllfa gwbl wahanol i bob un yn dos. Um, newn ni ddechrau dy nos Wener a'r Gweilch, oherwydd o'n nhw mewn y gêm na, hanner cynta yn erbyn y gwynt, nath nhw ffindo fe'n anodd, do. Ben Healy yn rheoli'r gêm, mae cico fe'n wych o'r tŷ ac oddi ar ei law. Cais rhy hawdd, really, i Hamish Watson, do, ond wedyn yr ail hanner, nath y Gweilch ddod mewn iddo fe. Be nes di o berfformiad ail hanner nhw i ddechrau da? Ie, yeah, then, oedd perfformiad ail hanner y Gweilch eitha dda, so os chi'n gweld dod mewn i'r hanner, chi'n un ar bymtheg i dri lawr, chymod, felly bydd rhai tîmoedd yn falle rhoi lan, ywedig oddi gatre yn Caeredin sydd wedi ennill, oedd wedi ennill 7 allan o 10 gêm gyntaf nhw yn y URC, ond pob clod i'r Gweilch, nhw wedi ymateb nôl yn dda iawn, so sgori'r cais yna gan Sam Parry o'r sgarmes, a wedyn mae Morgan Morris yn sgori ar ei gêm gyntaf nôl. Fi credu, pryd nath y Gweilch jyst setlo lan y symudiad yna o'r blaenwyr jyst mynd lan yn, ar, fel pod, o'n i jyst meddwl, fel, os mae Morgan Morris dy'r pêl mynd hyn, falle bydd chance o sgori, a wrth gwrs nath e sgori. Wedyn nath Caeredin ymateb nôl rhyw fath dy'r sgrym yn yr ail hanner. A ennill cic gosb, fe nath Healy cico yn eitha haws. A wedyn So tua'r diwedd y gêm, dy'r Gweilch yn ennill y cic cosb ola yna. So ni wedi gweld sut gymaint o weithiau dros y tymor. So Gweilch yn ennill y gêm yma yn hwyr fel nath i gweld yn erbyn Ulster, yn erbyn y Lions yn, yn y Cwpan Her a, a just falle bod chance arall yna. Ond wrth gwrs, mae, mae fe'n dal yn carfan ifanc a mae, ma nhw, ma nhw ddim yn ei cymryd pob cyfleon nhw. Um, ond, um, ond ie, yeah, fi credu nath, nath Booth dweud yn gywir ar ôl y gêm ar Fireplace yma, ond nhw, nhw ddim wedi cymryd eu cyfleon nhw yn y hanner cynta. A, a dyna beth oedd wedi effeithio yna, dim, dim y llinell ar y, ar y diwedd. O ie, i, i esbonio bach am y linell ar y diwedd, wrth gwrs mae llinell rhyw 7 metr mas dyn nhw'n dod, so mae'r mae bel yn cael ei daflu i Tipric sydd uh, ddim yn neidio, mae'n sefyll yn stond, a wrth iddo fe droi y gorff, mae'n cael ei fwrw a mae'r pel y tasgu mas a tasgu i flaen, a wedyn mae Caer Caeredin yn llwyddo i weld y gêm allan. Um, i fi, oedd e bach o rwystredigaeth i fi am gwpl o bethau yn y gêm yna tuag at y diwedd, oedd bach o chwarae glyfar gan Garedin i, i, i gael y cloc lawr, ond fel ti'n gweud, nath, nath, nath y Gweilch ddim cymryd y cyfleon nhw, nath nhw wneud gymaint o, o fetre yn y, yn yr, ag, um, ar, ar yr asgellwyr, yn enwedig Keelan Giles, gêm dda, ond ond nhw'n methu ffind o ffordd o droi'r cyfleon 'na i geisiau, yn enwedig y, y foment 'na da Luke Davies yn yr, ife hanner gyntaf oedd hwnna, lle oedd e ar y fewn tu fewn a'r pas na ddim yn mynd i'r llaw. Ie, yeah, oedd hwnna'n y hanner cyntaf. Credu oedd Jez i cael un neu ddwy o um, cyfleon yn y hanner cyntaf, felly os pas di fewn, felly un oed felly cic dy, dy grubber. Ond, um, ond ie, yeah, symo, oedd y cyfleon na, oedd yna beth oedd y, y beth dda i weld, fod cyfleon na, er falle y hanner cyntaf ddim wedi mynd i'r sgript, uh, ond, um, ond ie, yn y hail hanner nhw wedi ymateb nôl a, a bron dwyna, no, mor anffodus i Rhys Davies wedi cael y bêl tua'r diwedd y gêm, a mae fe just, just knock o fe ymlaen o'r, or llinell. So, fi credu, fi credu dim byd yn bod yr beth nhw wedi galw, oherwydd oedd un o'r um, ail ren Caeredin ar y llawr, wedi cwmpo ar y llawr um, pryd, pryd nath y, y, y bêl mynd mewn. So os, os David gallu just dal ati ar pêl a falle de, dechrau sgarmes, mae, mae cyfle enfawr i nhw, i nhw dwyn na. Ond, um, ond ie, yeah, smod, bydd yn, bydd yn gwers, gwers arall i, i tîm ifanc Toby Booth, so fel wnaeth i gweld yn erbyn Glasgow ar dechrau tymor fel mas yn Bennett yn, yn um, Ragfyr. So gobeithio mae fe, mae'r mae gêm yma er falle yn boenus i cefnogwyr y Gweilch ar y foment, maen nhw falle stepping stone i, i falle perfformiadau well. Ie, yeah, i fod yn onest, ie, yeah, ni wedi sôn bod chwaraewyr wedi dod nôl dyn nhw, Morgan Morris, Rhys Davies, fel ti'n Owen Williams hefyd, y tri o'n nhw heb wares fisoedd, oedd Nicky Smith yn ôl ei orau yn y sgrym yn yr hanner gyntaf yn enwedig, ond ond oedd saith o chwaraewyr rhyngwladol yr Alban wedi dod nôl i Garedin. Oedd e'n cry, tîm cryf de Caredin, Ben Healy, Hamish Watson, Bill Mata wrth gwrs o Fiji a oedd Patterson yn cael y gêm wych hefyd uh, um, ar yr asgell yn tro yma yn lle gefnwr fe wnaeth o ware yn erbyn uh, Ffrainc do. Um, ond i fi, um, ar ôl ennill 5 o'r fron i'r Gweilch, bydden nhw'n rhwystredig bod nhw'n methu cael 6 o'r fron, ond oedd e'n berfformiad da. Um, perfformiad lle falle o'n nhw yn... Uh, oedd e ddim o'r batrwm y Gweilch, oedd dim y killer instinct na sydd wedi bod. Fi'n credu, fel, fel ni wedi sôn, cyf, gathon nhw cyfleoedd yn y, yn y, yn y tir agored, sydd, sydd ddim fel y Gweilch eleni, ond wnaethon nhw ddim ffind o ffordd i sgorio'r ceisiau. Felly, um, yeah, gêm rhwystredig iddyn nhw, maen nhw'n cwmpo mas o'r wyth ucha, ond to, mae Caeredin, maen nhw'n hedfan pedwerydd yn yr URC mor belled. Um, symud mlaen i di Sadwrn. Uh, dechreuwn ni dig y dydd, er taw'r gêm y Scarlets oedd gyntaf, oherwydd fi'n gwybod bod y bach o dadle ynglyn â ambell i dfarniad yn y gêm y Scarlets, a na i sôn bach am hynny fyd. Um, oedd y Caerdydd, be nes di o berfformiad nhw, oherwydd o'n nhw mewn y gêm, yn enwedig yn yr hanner gyntaf, dyn nhw? Ie, yeah, o'n i'n meddwl fod bach o patrwm dy Caerdydd nhw'n mewn gemau, wedyn mae falle bach o amser bod nhw felly ddim ar yr un lefel ble o'n nhw dechrau gemau, falle cwmpo mas a falle colli gan sgo, ond chi'n chwarae yn erbyn Leinster, smod, maen nhw'n ma nhw hedfan ar y foment, a os nhw'n dechrau fel yna yn erbyn Leinster. So, ma, dwy gais sydd ar ôl, fi credu rhyw 10 munud. So, ma, oedd hwnna'n anodd. A ni'n meddwl, reit, hwn yn fod yn, yn noson hir, ond pob clod i Caerdydd, nhw wedi ymateb nôl yn, yn wych a so, mae, mae llawer o dadl ar y foment dy, dy, dy rhyw uh, prop dy, dy Caerdydd sydd falle fod mewn carfan Cymru ar y foment, ond nath Rhys Carey cymryd ei ceisiau eitha dda. So, of course, mae'r ma, ma, ma llinell sydd, mae fe, fe bach o design na. So, mae fe mynd rownd y cornel a, a, a rhedeg at, at y bel. A wedyn y, y symudiad tap na, ble mae fe'n dod mewn ar y, ar y second phase, maen nhw'n dweud, a, a sgori. Mm. Ond fi credu falle momentum na'r dechrau a'r hanner falle di llithro i ffwrdd. A smo, tîm, tîm fel Leinster, maen nhw'n cymryd cyfleon nhw. A er falle mae Carey di sgori dau, mae'r um, prop, prop Henry Leinster di, di dod ar, ar hanner cynta, wedyn yr ail hanner mae fe'n sgori dau ei hun, so, a ennill sir yn y gêm. So, um, fi credu mae, mae Leinster wedi cael uh, nos dda yn Caerdydd, ond um, ond ie, yeah, perfformiad dda gan Caerdydd er falle mae'r sgôr yn, yn dweud rhywbeth arall. Ie, yeah, mae ma, ma cymdeith, cyfryngau cymdeithasol yn ddiddorol i hwn, ond dyn nhw, oherwydd o'n i, o'n i'n weithio ar y gêm i, i, um, a, i rhoi clipiau mas ar gyfryngau cymdeithasol. Felly, clipiau Rhys Carreg, Rhys Carreg, symudiad na o, o gefn y llinell, mae fe symudiad sy'n greu i Rhys Carreg, yn dweud. So i'n gallu meddwl am unrhyw un o gwmpas y byd, falle Tendai Mutwarira rhyw 10 mlynedd yn ôl, ond neb arall sy'n gallu gwneud hwnna fel, fel fe. A um, wrth gwrs, ti'n rhoi hwnna mas ar gyfryngau cymdeithasol a mae pawb yn ymateb yr un peth. Mae fe'n gariwr o fri, pam mae fe ddim yn... So, ni angen carwyr, pobl sy'n gallu cario'r bel yn well uh, yn, yn, uh, pimp ymlaen Cymru. A, to, mae hwnna'n wir, mae hwnna'n wir. To, mae'n wedig yn y, y, y sefyllfa sydd â ni nawr lle mae absenoldeb Will Rowlands, mae fe wedi bod yn brif gariwr i Gymru dros y rhyw dwy flynedd diwetha, ond nawr mae fe ddim yn, yn, yn cario'r bel gymaint. Ond um, yn yr un gêm, oedd Gwyn Jones, oedd ar uh, um, uh, sylwebu S4C, oedd e'n sôn am diffyg ffitrwydd Rhys Carey, oedd e'n sôn am Rhys Carey yn fethu dacle a nath e'n hanner gynta. A mae pobl ddim yn gweld hynny os maen nhw'n mond yn gweld y clipiau. Wrth gwrs, o'r clipiau, mae'n edrych yn, mae fe'n un o'r chwaraewyr y gorau'r byd. O'n i'n mynd i wneud joke pryd nes di weud bod rhyw prop o Gymru felly dyle fod yn y garfan a gweud Sam Nicky Smith. Mae ma, ma galw am hwnna hefyd. So, ti'n gweld pa mor gryf yw e mewn y, y scrum, ond um, gath Rhys Carey gêm dda, do, ond oedd na ardaloedd eraill o'i gêm, lle nath o fethu dacle, lle nath o'n ei camgymeriadau, so, oedd, oedd, oedd momentum y gyd y Caerdydd ar ddechrau'r ail hanner, a nath o gollwng y bel. A nath hwnna cael effaith enfawr ar y gêm yn y diwedd, oherwydd oedd Caerdydd methu fanteisio ar y ffaith bod uh, Leinster lawr i bedwar dyn ar ddeg ar ddechrau'r ail hanner, a nath Leinster tynnu i ffwrdd ar ddiwedd y gêm. Ond lle mae Caerdydd yn dy farn di? Wnaethon ni sôn rhyw lot da Simon um, Williams rhyw pythefnos yn ôl yn blin a bo argraff bositif o, o ran Gaerdydd, ond mae y canlyniadau ddim yn dilyn hynny, ydyn nhw? Ie, yeah, ond smod, i fi gweld rhywun fel Tinus de Beer sydd wedi dod mewn, a fi credu dyna'r esiampl perffaith o ble mae, ble mae Caerdydd ar y foment, i fod yn onest. Mae fe gallu creu llawer o pethau, a felly mae un esiampl ble mae fe ddim yn, ddim yn sgori, ond neu mae fe'n felly methu un o'r ciciau. A smod, maen nhw'n dod nôl a felly effeithio chi tu'r diwedd y gêm. So, Ond, ond ar y, y flip side, fel maen nhw'n dweud, so ma, pryd mae Leinster yn chwarae, so ma, mae fe'n mae fe'n anodd de, llawer y tîm oedd yn, yn Ewrop i, i, i ennill yn erbyn Leinster. Hyd yn oed, wel, pa, wel, pa tîm maen nhw'n mynd i troi lan de, Aber neu C. Hyd yn oed os maen nhw'n troi lan de tîm C, maen nhw'n mynd i fod yn tîm cryf. So, So, mae fe, mae fe bach yn anodd i, i trio dweud ble mae Caerdydd ar ôl y gêm yma. Um, herwydd, smo, mae Leinster yn, yn fel different beast ar, ar ôl sôn. Yeah. Ond jyst mynd, mynd nôl ar y pwynt dy, dy Gwyn Jones, pryd nath e um, mynd nôl. Rwy'n credu oedd, oedd Carey a Belcher, fi'n credu, ar, ar y top y llinell Leinster, oedd um, y sgell o Leinster sy'n mynd syth, syth trwydden nhw. A dyna beth yr un esiampl, o'n i'n gwylio'r gêm dy, dy dad ar y pryd, a yr un esiampl, oedd e wedi dweud, fi ddim credu mae fe'n fan fawr o Rhys Carey fod yn onest. Ond, um, ond oedd e wedi dweud, o, oh, bydde ddim yn sioc os mae Carey dod nôl y sgori. A surprise, surprise, mae'n sgori dau cyn y hanner. So, um, so ma, fi gallu gweld pam mae pobl moyn e mewn carfan Cymru, gan fod eu cario'n yn really dda. Dyna beth mae, mae Cymru eisiau yn wedi yn y pac. Ond mae, mae, fe, mae fe dal angen dim bach mwy o datblygiad i, i falle all-round fel chwaraewyr rhyngwladol. Ie, yeah, mae, wrth gwrs, mae pobl yn dweud a dechrau doomsday scenario o, o fe'n mynd i Loegr a dechrau wario i Loegr mewn rhyw tair mlynedd. Gewn weld, wrth gwrs. Um, da, da, da Gwyn Jones, fi'n credu bod fe'n rhwystredig felly bod gymaint o dalent da Rhys Carre, felly ni ddim wedi gweld y chwaraewr cyflawn a ni'n gobeithio i weld. Um, Ie, yeah, mae ma tîm gryf da Leinster, fel y ti'n gweud. Mae dal dyn nhw Luke McGrath, a ma, ma, fi'n meddwl bod fe'n andros o fewnwr. Mae fe'n fewnwr o fri. Mae fe'n odd bod dim ond rhyw, sa'n gwybod faint o gapiau sydd 'da fe dros Iwerddon, ond dim, dim gymaint o byddwn ni'n disgwyl. A wedyn oedd y ddoi brawd Byrne tu fas iddo fe, mae, mae 'da ti Connors a Deegan yn y, back, yn y rheng ôl, mae hwnna'n rheng ôl o fri. Felly, to, mae dal yn dîm dda 'da Leinster, nath nhw dynnu i ffwrdd yn y diwedd. Um, to, buddugoliaeth eitha swmpus, a bydd y Caerdydd, fi'n credu, maen nhw wedi lwyddo mor belled heblaw am y gêm yn erbyn Toulouse a, um, a Harlequins i gadw rhan fwyaf gemau o fewn saith o bwyntiau. Fi'n credu bob gêm heblaw am ni, nhw o fewn saith o bwyntiau. Felly bod nhw'n rhwystredig i, i adael i hynny fynd yn yr ail hanner. Um, a yeah, rhyw foment uh, da Tinus de Beer ac yn y blad lle nath bylchu a methu cael y, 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 y sefyllfa gywir. Um, yeah, wel, ni methu dim siarad amdano fe. Symud dim ymlaen i'r Scarlets, ife? O'n i'n gweithio yeah. ar hwn fyd. A oh, fi, na. Fi'n rhan o'r bai falle, ond... Um, oh, yeah. na. Um, be, be, a, to, a, dechreuon ni da'r dy'r gêm yn yr hanner gyntaf falle, herwydd uh, oedd yn perfformiad oedd yn perfformiad well gan y Scarlets, ond nath e ddim dechrau fel yna. Ie, yeah, y 20 munud cynta, o'n i'n meddwl, off, mae, mae Connor mynd i cario ymlaen sgori trwy dydd, o'n i'n meddwl. Oedden nhw just, cyn nhw wedi sgori 3 cais yn y 15 munud cynta. Um, a ie, yeah, o'n nhw'n just edrych yn fel, o'n i'n just meddwl, wel, pryd mae'r pwynt bonus mynd i fod, mynd i fod yn nhw te, so falle maen nhw wedi dod lan yn y hanner cynta, a oedd e'n edrych yn eitha wild ar y Scarlets, er falle mynd i wneud newidiadau i'r tîm y ffordd i, oedd yr amddiffyn ddim cweit na yn y hanner cynta. A wedyn, oedd camgymeriadau wedi dod mewn i'r gêm Connacht, bach mwy, a wedyn mae Fifita yn neud ei, ei beth mae, beth mae fe Fifita yn neud, a wedyn mae, mae Scarlets yn sgori cais, a ni'n meddwl, o oh, reit, mae, felly mae bach o gêm yn hyn. A wedyn, mae'r cyfle mawr yn, y, yn yr ail hanner ble maen nhw, ble mae'r llinell mynd dros y top. Oedd cwpl o cyfleoedd yn nhw yn yr ail hanner i felly rhoi'r gap yna. Of course, nhw wedi gwneud e 4 o 15 i 10, a wedyn oedd cwpl o cyfleoedd yn nhw i falle sgori cais. A, a wedyn, pryd nath y, y, y cyfle yna mynd, nath Connacht mynd lan ffordd arall sgori wrth gwrs, wneud llawer o dadl ar y, y cyfryngau. A wedyn fi'n credu jyst dyna jyst y gêm na, gan fod y bwynt bonus wedi cael ei, cael ei selio. So, wrth gwrs, oedd y, oedd y prif, y prif nodiadau'r gêm na oedd um, y dyfarnu. Um, bach yn dadleuol dy, dy dwy esiampl. Falle mwy na bach y dadleuon ar ôl gweld uh, wyneb Carwyn uh, fyna. Ond, um, ond ie, yeah, so, mae fe'n... Ma, ma fi credu mae fe'n un anodd i'r i'r cefnogwyr y Scarlets Cymru yn enwedig, herwydd so, o'n nhw mewn y gêm na, a bydde, fi credu bydde'n gêm gwahanol os o'n nhw wedi cael, well, sgori cais na. Ie, yeah, mae ma fe'n anodd iawn i nhw yn dweud, e, oherwydd oedd mae'r Scarlets yn cael braidd dim i, i ddathlu trwy'r gydol y flwyddyn, yn cael dwy fuddugoliaeth dros Gaerdydd, ond heblaw am hynny braidd dim. Felly, um, i fod mewn y gêm mas yn Galway, mewn sefyllfa anodd iawn, lle oedd y gwynt tu ôl i Connacht yn yr hanner gyntaf, wedyn y gwynt yn yr ail hanner di diflannu, um, fel pe bai. A, oedd, oedd, a wedyn yn yr ail hanner, dwy foment fawr, ond mae un i fi yn fwy rwystredig na llall. Um, nid Wnawn ni sôn am y cais Connacht mewn bach, ond y foment i fi oedd y pas dros y top. Mae Sean Evans yn trio darganfod Steff Evans a pas dros ben am ddiffyn Connacht. Mae hwnna'n cael ei taro lawr. Nawr, i fi, o'n i'n meddwl bod e wedi mynd mlaen, a felly deliberate knock on bydde fe, a wedyn falle cais cosb, Celyn Meren ac yn y blaen. Ond hyd yn oed os mae fe ddim wedi cael ei fwrw ymlaen a wedi mynd nôl, fel mae rhai'n credu, mae fe'n dod nôl i Sean Evans, mae fe'n wedyn yn ffindo Steff Evans, sydd â, wel, walk-in, mae'n gweud y Saesneg, oedd e'n nath e gerdded mewn i sgori. Ond cyn iddo gallu gwneud hynny, mae'r dyfarnwr yn tynnu'r tynnu y peth yn ôl ar gyfer mantes. A to, mae, fi wedi sylwi dy fe o'r blaen, y dyfarnwr yma yn benodol. Sa'i moyn rhoi'r bai i gyd ar y dyfarnwr, wrth gwrs. Ond fi wedi sylwi bod, bod e ddim yn gadael y, y gêm i anadlu gymaint o falle bydde Nigel Owens wedi. A so, mae pobl weithiau'n cwyno bod oedd Nigel Owens yn gadael y gêm i anadlu gormod. Ond oedd, oedd fantes fyna i, i Scarlets cymryd, a nath nhw ddim gallu cymryd y fantes, do. A oedd hwnna oedd fy rwystredigaeth i, so mo, be oedd y deimlad i, Estyn? Ie, yeah, oedd, ys no, ni'n edrych ar y tro cyntaf, meddwl, all right, mae fe jyst i mynd nôl am, am mantes, ond wedyn os chi'n gweld, gweld e am ail dro, chi'n meddwl, wel, mae fe wedi mae wedi rhoi y bel lawr, dyle fe fod fantes arall, a mae, mae cais di digwydd yn y cornel, a sy'n oedd e'n edrych yn, yn gais, smod, un... un dilys. Un, yeah. un dilys, so, um, yeah, mae fe'n anodd, a wedyn, pryd mae Connacht mynd lan y ffordd arall, a, a mae'r ma ail penderfyniad yn dod mewn, mae, mae fe'n just kick in the teeth fel rhyw ffordd, oherwydd os chi ddim cael un lawr un, lawr un lan o'r ca, wedyn mae'r tîm arall dod lan y, y, y lle arall a, a sgori, a mae bach o dadl rhwng e. So mae, mae, mae cefnogwyr a chwaraewyr y, y Scarlets dy, dy pwynt yma. Ie, yeah, o'n i'n gweithio ar hwnna, a fel arfer y, y batrwm yw clipio lan ceisiau y tîm o Gymru, fel pe bai. So, wrth gwrs, clip lan cais Evan Jones, cais yn yr ail hanner. Pwy sgoriodd y cais yn yr ail hanner? Mae'n enw wedi mynd i o, mhen i. Oedd e just kick-off yn ail hanner, fi'n meddwl. Oh, kick-off, sorry, ie. Yeah. Ond, um, wedyn, uh, tua ddiwedd y gêm, rhyw 50 munud o'r ddiwedd y gêm, nes i weid, uh, neu just ar ôl y gêm, nes i wneud rhyw, rhyw clip o weid, this was the try that, oh, hwn yw'r cais nath ennill y gêm i Gonnocht. Um, mae'r sylwebwyr, mi yn sylwebwyr ni yn meddwl bod yna knock-on, ond y dyfarnwr yn meddwl y gwrthwyneb. So, mae hwnna'n eitha neutral o'n i'n trial bod. Um, mor neutral, ges i, ges, to, ambell i berson ddim yn hapus bod, bod fi ddim wedi gweud beth o'n i'n meddwl. Ond, o'n i dal yn meddwl bod o'n weddol neutral. Um, fi methu credu bod hwnna wedi cael ei methu. Fi, a, fi, a fi'n credu bod y dyfarnwr wedi galw fe'n fyw, a unwaith mae wedi galw e'n fyw, mae fe'n meddwl bod e'n gywir. A fi'n gallu deall bron bod e, yn debyg i'r cais nath ddim cael ei ganiatau i'r Alban yn erbyn Ffrainc. Bod fi'n gallu gweld falle nhw'n meddwl bod dim digon o dystiolaeth, ond oedd e'n eitha glir i fi bod e wedi cael ei fwrw ymlaen. Mae fe'n, a dyn ni glirio hynny'n lan. Os, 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 chi, os mae fe'n bwrw dy, dy law di, a wedyn ti'n cico fe cyn i fe gyffwrdd ar llawr, os does dim reolaeth 'da ti ar y ffordd ti wedi rhoi'r bêl o dy llaw i dy gos, mae hwnna dal yn cael ei ystyried fel knock-on. Mae fe angen, mae fe angen bod yn gic yn diwedd. Mae fe methu just dribble forward fel pe bai yn Saesneg. Um, felly bydde fe wedi bod, anyway, ni wedi gweld e o'r blaen, wrth gwrs, Cymru yn erbyn Lloegr blynydde nôl Lewis Rees-Zammit, o ath y be ymlaen neu nôl, ath e ymlaen. Um, mae lot o bobl wedi bod yn cwyno am, am safon y dyfarnu wedyn o ganlyniad yn yr URC a standard y, a, a safon y, y gynghrair yn y gyfan gwbl. Ti'n meddwl bod hwnna bach yn hallt um, yn dy farn di, Iestyn? Uh, neu ti'n credu taw rhwystredigaeth cefnogwyr y Scarlets o weld ei dîm nhw'n colli bob wythnos bod ti wedi cael bach o effaith ar hynny? Wel, wrth gwrs, os chi'n edrych ar, ar y gêm na, a wedyn chi'n colli wel, mae fe'n rhan o, gêm, o 8 gemau chi wedi colli yn olynol. Felly mae bach o hwnna mewn, mewn na. Ond Ond on fi credu ma, falle bydd, bydd falle cwestiynu dy, dy rai o'r, or dyfan, well, dyfanwyr, wel, dim just ni URC, ond falle ar draws, y, draws y byd, so, oherwydd so, mae, mae llawer o dadl rhwng bron pob gêm ar y foment. Fel, wrth gwrs, mae'r gêm rhwng um, yr Alban a Ffrainc, oedd llawer o, o sôn amdano rhyw brop o Iwerddon rhwng Iwerddon a Gymru cwpl o wythnosau yn ôl. A mae fe, mae fe just, fi credu mae just pawb eisiau just dod at ei gilydd a dweud, right, ni'n mynd i wneud hyn, hyn, hyn a hyn. A ni'n mynd i ffocysu ar gweithio ar y gêm i, i wella hyn a hyn, a falle ddim rhoi llawer o bwyslais ar hyn a hyn. Fi ddim yn siŵr beth bydd nhw... Oherwydd fi, fi ddim yn dyfarnwr, ond fi credu maen nhw jyst y gyd eisiau cyfyngu at ei gilydd a pigo lan ar yr un pethau, oherwydd chi'n mynd mewn i un gêm, A mae falle dyfarnwr chi'n gweld yn, yn edrych ar y, ar y ryciau uh, llawer, a falle yn, y, yn, y, yn, yn ddim yn gweld y falle llinell um, yr offside line, fel maen nhw'n dweud. A wedyn, yr wythnos wedyn, neu falle dydd wedyn, mae dwy dîm arall yn chwarae, a wedyn mae'r mae, mae offside line yn fel mae, fe, mae pawb yn, gwyl, yn gwylio fe, a wedyn mae, mae pethau sy'n mynd mlaen yn y breakdown falle wedi cael ei, gael ei colli a ddim gallu gweld. So fi credu, fi, fi jyst eisiau bron pob dyfarnwr, jyst dod at ei gilydd a jyst creu fach, dim, dim strwythur, ond falle creu fach o, smo, what to watch fel, i just ffocysu ar y pethau mwyaf bwysig yn y gêm. Ie, yeah, mae'r anghysondeb na ti'n sôn amdano yw e. A mae ma hwnna'n peth dda yn y gêm a peth wael yn y gêm, ond dyw e, oherwydd mae'r ma ffaith bod gymaint o dehongliadau wahanol i'r gêm yn beth dda. Mae dim, bydd dim dau gêm yr un fath, y dau, dau dîm, ond ar yr un pryd mae fe'n rwystredig i chwaraewyr ac i gefnogwyr. A mae sôn mae'r uh, World Rugby mynd i simuleiddio'r gêm bach, falle mae hwnna'n mynd i ddod, mae hwnna'n Bydd hwnna'n peth dda yn fy marn i, um, oherwydd i gefnogwyr newydd mae fe'n anodd iawn i ddeall gêm o rygbi, i gefnogwyr hyn mae fe'n anodd iawn i ddeall gêm o rygbi. Ond, ie, um, yeah, fi'n fi credu yn fy marn i oedd ambell i dyfarniad yn y gêm na di ddim ddim um, yn neud llawer o synwyr uh, a, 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 falle um, ie, yeah, yn, yn rhwystredig i, i gefnogwyr yn amlwg. Um, y gêm arall ar y penwythnos oedd y Gweilch Bant yn Ulster, wrth gwrs dau dîm sydd wedi um, cael tymor anodd iawn. Ulster wedi uh, cael gwared ar hyfforddwr nhw ar ôl cwpl o wythnosau yn ôl o'r erbyn y Gweilch a'i uh, felly ei ymateb e ar ôl gêm wedi cael, cael bach o effaith ar hynny. Um, a wedyn y, y Dreigiau wrth gwrs wedi cael y, y tymor anodd iawn. Pwynt bonws pedwar cais i'r Gweilch mas, mas yn Ulster. Mae hwnna'n perfformiad dda iawn, o'n i'n meddwl. Edrych ar y sgôr, o'n i'n synnu bach wrth, wrth iddo fynd lan bod bod y, bod y Dreigiau wedi llwyddo cael, cael gymaint o lwyddiant na mas na, yn ewedig yn, yn y tir agored. Ie, yeah, ti wedi gweud, ti wedi gweud y, y gwych dwywaith a dreigiau dwywaith. So, y dreigiau fi'n sôn amdano, sori. O'n i'n meddwl, falle bydd yn bach o stretch i'r gwych i chwarae'n Caeredin ar nos Wener, wedyn mynd mas i, i Ulster y dydd wedyn, ond on, ie. O'n i'n mynd i gweud, o, ti'n mynd i gweud taw bach o stretch i'r gweilch sgori pedwar cais, ond anyway, newn ni symud mlaen o hynny. Wel, nhw wedi, wel, nhw wedi uh, outscore Caeredin, fel maen nhw'n dweud, dwy gais i un, ond, uh, ond na, so, er falle colled arall i'r tîm, i tîm um, Dai Flanagan, mae, mae bach, bach o fel green shoots dal yna. Um, wrth gwrs, cwpl o wythnosau yn ôl pryd oedd Matt yn, yn Glasgow, o'n nhw'n o'n nhw wedi dechrau'n eitha wael a wedyn so, ddim llawer o pethau wedi mynd yn, yn well y noson yna. Ond so, mynd mas i Werddon a, a sgori pedwar cais, so, fel, so, mae fe ddim byd i, i Mae ma rhywbeth i gymryd nôl, a so, ni wedi gweld dros y blynydde fod tîmoedd o Gymru wedi cael ddim llawer o llwyddiant mas yn y Werddon, hyd yn oed dim ond cael un neu ddwy bwynt. So i gael pedwar cais, bydd yna'n dda i weld. Wrth gwrs, mae fe ddim yn nice i gweld Ulster rhedeg in, uh, rhedeg mewn saith o geisiau. Um, yn ewedig y newyddion na dy, dy, Dan, dy uh, McFarlane yn gadael ar ôl. ar ôl amser eitha, eitha anodd i'r tîm, so, so mae, mae dal angen bach o waith na dy, dy dreigiau. Mae fe'n ma fe dda i weld maen nhw'n dal, mewn, dal yn aros mewn gemau, yn enwedig ar ôl Glasgow, ac yn um, dod mas o gemau dy, dy pwynt. Ie, yeah, yn sicr. Um, Newn ni newid y geir fan hyn. Ti wedi sôn amdano, um, well, Dan McFadden yn colli ei swydd, a na, na, na i roi hint i'r hwn. Mae Iestyn, wrth gwrs, ti'n ti, ti yn aml ar Sardis Road. Dydd Gwener nes i roi text i ti yn gweud, so Iestyn, be sydd wedi digwydd yn Pontypridd? A nes ti ddod nôl a gweud, os fi'n onest, sa'n sicr, oherwydd, um, wel, newyddion, newyddion ti, Pontypridd, be, be ddigwyddodd dros yr wythnos diwetha? Ie, yeah, so ni wedi cael neges arall, uh, eitha tebyg i, i beth nath ti roi i fi. Um, ond fi ddim siŵr os fi gallu dweud ar y beth oedd... Uh, Wel, mae fe'r un fath o, o neges beth oedd yn digwydd yn um, Pontypridd, ond fi, fi ddim siŵr os fi gallu um, ailadrodd beth nath cael ei dweud gan uh, un o rieni fi. So, um, yeah. Ond, um, ond yeah, nos, nos Iau nhw'n chwarae um, Cais Newydd yn yr Indigo Prem a'r, a'r gêm ar y teledu ar S4C, o'n i na. Um, uh, a wrth gwrs, just, just wneud, wneud y, y, y match reports a wneud um, cyfweliad y Joe Rakes, uh, wrth gwrs ennill ei um, 200 gêm i, i, i Pontypridd. Oedd e ddim yn nos, nos dda o gwbl i'r tîm. Oedd perfformiad sâl yn do fe, rhaid bod yn onest. Fi credu un o'r perfformiadau weitha ni wedi gweld trwy, trwy gwylio nhw dros y flwyddyn, well, dros flwyddyn nawr, flwyddyn diwetha. A ie, yeah, just, oh, on, well, oedd, oedd Casnewydd wedi dod mewn i'r gêm ma, of course, maen nhw wedi llawer o momentum. Mm. A, um, Maen nhw'n hedfan. A nhw wedi bydd i Pontypridd yn, yn, well, yn, yn well na, neu beth nath nhw uh, nos Iau lawr yn Casnewydd. So oedd e'n e wastad mynd i fod yn, yn gêm anodd i, i tîm Pontypridd, ond ie, yeah, oedd ymateb Brian a, a, a Co yn, yn wych. A oedd, um, o'n, o'n i, o'n i just wneud waith, bach o waith ar bore, wel, bron, bron prynhawn di Gwener, a ni'n just, just sort allan y cyfweliad ni'n neud dy, dy Joel Rakes a, a just gwneud siŵr y popeth iawn wedyn wedyn export ar Premiere Pro a, a roi e lan ar y, ar y cyfryngau. A wedyn fi just check o'r ffôn, gwneud siŵr os mae popeth yn iawn, a wedyn mae'r um, ma, ma newyddion di, di dod mewn fod, um, fod, y, fod y coaching staff dy, dy Pontypridd gyd wedi gadael with immediate effect, a mae So, mae fe'n mae fe'n un anodd. Fi ddim siŵr beth sydd wedi digwydd yn, yn gyfan gwbl i, i wneud y penderfyniad na mor gloi ar ôl gêm. Ond, ie, yeah, mae, mae dy fi, mae, mae, mae dy fi fel opinions fy hun. Fi, o, fi ddim siŵr os maen nhw'n gywir neu, neu fido. Um, O, ond, ond ie, yeah, mae ma fe, ma fe'n un anodd a bydd yn, bydd yn her i, i well, tîm Chris de Gymidis nawr sy'n um, mynd lawr i Abertawe uh, prynawn di Sadwrn. Ie, yeah, o ran fi, fi wedi gweld Pontypridd cwbl o weithiau eleni, a maen nhw'n anghyson, fod yn deg, maen nhw yn, yn eu perfformiadau, t'mo, bron yn guro allan am ddyfru, um, cael buddugoliaethau swmpus, a wedyn colli mor swmpus i Gasnewydd, sydd yn hedfan, fel nes i weud. Ond um, mae ma fe'n drist i weld Gareth Wyatt, wrth gwrs, fi'n fi, fi cofio fe fel chwaraewr um, o fri, oedd e'n anhygoel fel chwaraewr, a mae fe'n, uh, o gwrdd â fe, mae fe'n ma fe'n rhywun ti'n moyn gweld yn neud dda, yn dweud? E? Mae fe'n mae fe'n really neis a mae'n moyn uh, helpu mas a mae fe'n um, so drist i weld ar gyfer e, ond ie, yeah, os maen nhw wedi gwneud dewis na. Um, fi'n syni oedd e ddim di aros tan ddiwedd y flwyddyn, um, yn ewedig oherwydd o'n i'n meddwl bod e ddim yn edrych bod e'n mynd, mynd i cyrraedd y pump pedwar ucha na, nawr. Um, ond falle maen nhw dal yn credu bod gobaith dyn nhw a maen nhw'n troi pethau o gwmpas, ond os maen nhw'n gwneud hwnna, chwarae teg yn nhw oherwydd maen nhw tu ôl iddi gan rhyw dipyn nawr. Um, be am y ganlyniadau, ganlyniadau eraill yn, ar y penwythnos oedd uh, y Cwpan Cymru y dros penwythnos hefyd? Ie, yeah, oedd, oedd fi credu oedd y, y rownd cynderfynol y, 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 y cwpan. Oedd um, Llandyfri yn chwarae Glynebw yn y Talbot Athletic Ground, a wedyn nath um, Abertawe chwarae Merthyr yn um, Pen y Bont, a oedd, um, wel, y, y, y prif newyddion o'r dwy gêm na, oedd Merthyr di ennill 23-18. Um, Ie, yeah, oedd yn edrych fel gêm, gêm agos rhwng, rhwng twy tîm, a y Merthyr jyst i dod lan a, a ennill y gêm. A wedyn y, y prif newyddion oedd Llandyfri, Llanymddyfri ennill uh, 43.7. Um, fuddugoliaeth mawr iddyn nhw. Um, Jack Davies, mae, mae llawer o pobl yn sôn dan y fe lawr at y Scarlets. Mae fe wedi, mae fe wedi chwarae i Llanymddyfri dros penwythnos, sgori dwy gais. So mae fe'n edrych yn, yn fel prospect eitha dda. A wedyn oedd, oedd dwy gêm arall yn yr Indigo Prem hefyd. Oedd um, Castell Nedd i ennill ei gêm oddi gatre gynta'r tymor ma, lan yn um, Gogledd Cymru. Nhw wedi ennill yn hwyr dy cic-osb gan um, Christian Jones yn y funud i'r ola i ennill gan um, 2 ar 15 i 15 yn erbyn RGC. A wedyn oedd Quins di Fi credu oedd Quins i bydd i Aberafan. Ni edrych ar y sgôr, ni, fi ffili cofio beth oedd y sgôr ar y diwedd. Ie, yeah, 56-17 i Gaerfyrddin, Quins. Yw'r buddugoliaeth swmpus o go dda, go dda i'r Quins. Ie, yeah, oedd. A so, fi credu mae, mae Quins i gael cwpl o fuddugoliaethau dda nawr. Ni bydd i Aberafan dros penwythnos, ni bydd i Pont-y-pŵl cwpl o wythnosau, well, llawer o wythnosau yn ôl nawr. Ond ie, so mae ma, ma fe'n diddorol i gweld sut mae pethau gallu newid yn, yn yr Indigo Prem yn, yn gloi iawn. Ie, yeah, mae fe'n neis i weld, wrth gwrs, nawr, da, da, mae Cysylltu Nid y tair o fuddugoliaethau, RGC da peder, a Caerfyrddin da peder, Abertawe da bump a, a Ben-y-bont da chwech. Mae fe'n agosau iawn, agos, agosau at ei gilydd. Wrth gwrs, wedyn mae'r grŵp uwch ben hynny, maen nhw'n um, o, o dipyn o safon yn uwch. Ond ie, um, yeah, um, mae llawer o gemau penwythnos ma hefyd, Pont-y-pŵl um, nos Wener yn erbyn Llanymddyfri, Aberafon, Merthyr, Pen-y-bont, Castell-nedd, Caerfyrddin Quins yn erbyn RGC, um, Casnewydd yn erbyn Caerdydd, Abertawe yn erbyn Pontypridd. Maen nhw gyd am 1:30 um, ti Saron, ond fel nes i sôn, mae'n dechrau nos Wener da Pontypŵl gatre i Lanymddyfri am 7:30. Um, hwnna wrth gwrs dydd yn, well, ar ôl uh, be, y disgwyl oherwydd bod gêm dan ugen Cymru yn erbyn Ffrainc nos Iau. Um, Morgan Morse nôl. Ie, yeah, dyna beth yw'r newyddion o'r tîm. A... Be arall, be arall i weid, ife? Morgan Morse nôl. Dyna ni. Wel, gobeithio mae... Wel, ar ôl y gêm ola nath Cymru a Ffrainc chwarae yn erbyn ei gilydd, pryd nath Tuilagi a co troi lan yn, yn Cwpan y Byd. So, um, yeah, Morse nôl, so yn dda i, dda i weld. Um, o'n i ddim yn gwybod fod y gêm ar nos Iau tan fe nath i checo yn gynharach yr wythnos. O'n i'n meddwl, pam ydym ond dau gêm dan ugen ar nos Wener? A wedyn, nath ni gweld fod, fod Cymru yn chwarae ar y nos, ar y nos Iau. So, um, yeah, e, edrych ymlaen. Wrth gwrs, mae y tîm Ffrainc y lefel na yn wastad yn gryf. Maen nhw, nhw wedi ennill, fi'n credu nhw wedi ennill Cwpan y Byd uh, blwyddyn diwetha. Wrth gwrs, felly nhw ddim wedi, wedi tanio uh, yn y chwe gwlad eitha tebyg i'r tîm, tîm cynta uh, o ryw ffordd. Um, wrth gwrs, nath yr Eidal uh, dan ugen um, bydd i nhw uh, uh, cwpl o wythnosau yn ôl. So, so mae'n mynd i fod un, un diddorol i, um, i'r tîm ifanc Cymru. A ie, yeah, pob, pob lwc iddyn nhw. Ond wrth gwrs, y prif newyddion mae, mae Morse nôl. Ie, yeah, a cwbl o, cwbl o bethau eraill. Harry Ford yn dechrau fel maswr um, yn absenoldeb uh, Harry Wild, yna? Ie. Yeah. Um, sydd â anaf um, a uh, Max Page yn dod mewn i'r canolwyr. Mae fe wedi amlygu hir fel gefnwr ar, oddi ar y fainc cwbl o weithio, ond mae fe mewn yn lle Louis Hennessy. Um, bach o siom bod Hennessy ddim yn gallu chwarae. A so os mae Aiden Boshoff o berthyn i'r wythwr o'r Gweilch, ond sa'n credu bod e. Um, ond mae fe ar y fainc um, o, o Fryste. Um, bach o newyddion arall i chi, uh, Johnny McNichol, mae, mae wedi coeddi nawr um, bod fe yn mynd i Crusaders, siwr o fod, i roi rhyw fath o, um, wel, yn lle Lee Halfpenny, oherwydd oedd anaf da Lee Halfpenny hir dymor, felly bod, bod Johnny McNichol yn gallu wario fyna. Um, pa, pa mor dda mae fe wedi bod dros y blynedd i'r Scarlets, ti'n ti meddwl am y flwyddyn enillodd rhyw gynghrair, o hefyd, y flwyddyn ar ôl ni, sgori tair cais mewn ffeinal. Ie, yes, fi credu nath y Crusaders dweud fod e'n gan fod anaf i Will Jordan. So fi ddim siŵr os mae fe yn direct dod mewn i um, ar, ar ôl y, y rhan anafiad i, um, i Halfpenny. Ond pwy, pwy Will Jordan? Redeg, fi gallu redeg dyna. Pwy, yeah. yeah. Pwy Will Jordan? Pwy yw e? Lee Halfpenny yw'r prif beth, a wedyn Johnny McNichol, a wedyn... Na, ond... Oh! Na, na, Will Jordan, mae fe, ma fe andros o chwaraewyr, fi'n fi cymryd y mic, ond ie, yeah, yeah, wrth gwrs, mae Will Jordan, Sean bod e'n i anafu, ond go on, cario ymlaen. Ond, um, yes, mae un o'r chwaraewyr mwyaf, um, mwyaf consistent y Scarlets dros, dros y flynydde. Um, of course, fel nath i sôn y, y final yn erbyn Leinster, er fod nhw wedi, wedi colli, wedi sgori tri gais, a a ie, yeah, you know, un o'r chwaraewyr oedd wastad wedi, wedi troi lan i'r Scarlets. Um, a ie, yeah, bydd e'n colled fawr. Um, o, wrth gwrs, colli Halfpenny a McNichol yn yr un safle yn bach yn, bach yn anodd rhwng, rhwng mewn uh, cyfnod byr, ond um, ond ie, yeah, mae'r ma chance na i chwarae un o'r gwreion y byd, y, y Crusaders, a fi ddim yn siŵr os bydd, bydd llawer o, o'r llawer o chwaraewyr ddim yn cymryd y cyfle yna i mynd mas i, mynd mas i Seland Newydd a, a chwarae mas yna. So, so pob hwyl iddo. Ie, yeah, yn enwedig, a fi'n gobeithio bydd e'n llwyddiannus mas yna. Mae fe'n, mae fe, gwrth ymosod e wedi bod yn wych am flynydde, wrth gwrs, a, a fe'n dechrau fel gefnwr o flaen Liam Williams a Lee Halfpenny dros y flynydde yn dangos pa mor dda iddo fe. Um, a twa, pob lwc iddo fe am y dyfodol. Um, A rhywbeth arall newyddion, uh, rhywun arall yn gadael Rygbi Cymru, ond mewn ffordd arall, uh, Sioned Harris di gyhoeddi bod hi yn ymddeol, oedd hwnna newyddion o bell ffordd, ond y newyddion o'r benwythnos, nath hi mynd mas mewn steil, do, fuddugoliaeth swmpus i Brython Thunder, a nath hi sgori cais a cael gol adlam, er wnes i weld un o'r uh, chwaraewyr nath chwarae yn erbyn hi ar y penwythnos yn gweud, bod hwnna, ia, lwc oedd e, nid, uh, nid rhyw, nid uh, allu hi. Mae Sioned wedi bod mor dda dros Gymru dros y flynydde yn dwi, dod nôl um, chwarae am flynyddoedd maith, um, be, be allu ti weud amdani hi, oherwydd be, 34 o mlwydd oed ond dal yn dechrau dros ei wlad a wedi bod yn chwarae dros ei wlad hi am flynyddoedd maith. Ie, yeah, a, a dal yn, so, fel balance o rhyw ffordd y, y chwarae dy rygbi a, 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 a fod yn, um, yn, yn athro mewn, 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 mewn ysgol. So, ie, yeah, so a, a, a mynd mas dy, dy, dy cais a gol adlam yn, yn gêm ola. Yn, yn, Sergio uh, Prise-esque, o'n i'n meddwl. Ie, ie, bach, bach fel Prise, ond um, wrth gwrs, nath Prise um, roi un yn erbyn Ffrainc oedd ddim wedi mynd droso, so um, mae cant y cant o um, go, uh, drop goal success dy Sioned Harris, a mae, mae bach yn llai dy Sergio Prise. Ond, um, ond ie, yeah, so, un o'r, un o'r chwaraewyr fel stalwart o ryw ffordd dros, dros y degawd diwetha, a wrth gwrs oedd, oedd cyfnod pryd nath hi ddim chwarae dros, dros, dros y tîm, tîm Cymru a oedd hi'n chwarae i, i Caerwrangon bron pob wythnos a ennill sy'n again bron pob wythnos. So, so yeah, so ma, oedd, oedd hi'n credu oedd un o'r cyfweliadau chi wedi wneud, oedd hi wedi galw um, gol adlam hi bach yn jammy, fel nath hi dweud. A oedd, um, oedd, oedd cwpl o pobl yn yr ysgol fe hi, mae hi'n dysgu mewn, oedd wedi dweud, um, oh, mae, mae Ronaldo gallu cario ymlaen pryd mae, pryd mae fe'n um, 40, pam na, pam na chi ddim. Ond, um, ond ie, yeah, fi'n credu mae ffocysu mynd i mynd nôl ar, ar, y, ar y, y gwaith mae hi'n neud yr, yr ysgol. Ie, cymhariaethau i Sergio Parisse a, a uh, Cristiano Ronaldo, mae hwnna ddim yn rhy ffôl fel gyrfa ryngwladol yw e. Um, chwarae teg iddi hi a pob lwc uh, ei dyfodol iddi hi. Um, a phob lwc i Gymru ar y penwythnos. Um, segway warthus fyna, ond um, mae fe'n mynd i fod yn her iawn, ond yw e, oedd, oedd Dewi Lake ar bodlediad Sporting Wales wythnos ma, a oedd e'n sôn amdano um, blaenwyr y, y pum blaen sydd da sydd ar gwe, uh, sydd ar gweilch, mae'r gweilch ar fy meddwl i heddi, uh, sydd, um, y pum blaen sydd ar Ffrainc, ti'n Antonio 150 kgs oedd yn sôn amdano, a, a wrth gwrs Henry Tuilangi tu ôl iddo fe, Henry Tuilangi, Pasolo Tuilangi, um, sydd tu ôl iddo fe, y mab Henry, efe. A, a Mae gymaint o allu da Ffrainc um, yn ewedig, ond ni heb wele mor belled, a wrth gweld y pod yn ennill cemet a tîm saith o'r ochr, curo tîm Pryden yn ffeinal Los Angeles. Um, ydy hyn yn cyfle eiraidd i Gymru i ennill yn erbyn Ffrainc, ti'n credu? Yn enwedig o feddwl cryfder sydd â Ffrainc, fe cyfle gorau ni wedi cael am ryw dwy neu dair flynedd? Um, odi, fi credu... Wel, yn enwedig yn Caerdydd, dy, falle dwy gêm adre diwetha yn erbyn Ffrainc. Mae, mae nhw wedi fod gêm agos, a chi'n mynd nôl i dwy flynedd yn ôl, oedd yn gêm ar y nos Wener a oedd Cymru bron di ennill y gêm na. Dyle di ennill, methu, methu sgori cais, cais oedd e. Oedd Jelons di sgori'n gynnar a wedyn oedd yna'r unig cais o'r gêm, oedd, oedd Bigger a Ntamack jyst i cico nôl, nôl ymlaen at ei gilydd trwy'r nos. Oedd yna'n gêm eitha diddorol i'r um, i'r purists, ond... Um, Bod Edwards di gweud amddiffyn am dy fywyd di Ffrainc a nath, nath nhw'n neud e. Ie, yeah, a, a, a nhw wedi ennill, a wrth gwrs nhw wedi ennill y, y camp lawn wythnos wedyn, ond um, a wedyn y gêm pedair flynedd yn ôl, cyn Covid, um, pryd nath Hunter Mack yn neud yr ymgypiad yna, a ie, yeah, bach yn un anodd ar y, ar y Cymru dydd yna. Ond, um, Ond ie, yeah, wrth gwrs, mae, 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 mae Ffrainc mynd i dod mewn dy, dy pac eitha gryf. Mae Antonio, mae Baina, mae, mae, mae Vaca yna, mae, mae Tuilagi yna. So mae chwaraewyr eitha cryf iawn. Ond ni ddim wedi gweld yr un Ffrainc o, Ffrainc o blwyddyn diwetha. So mae, maen nhw mor glinigol, maen nhw'n cico'n eitha hir, a nhw'n cico eitha aml. A nawr, a nawr maen nhw wedi gwneud bach o, bach o'r opposite fel rhyw ffordd. Maen nhw ddim yn cico llawer. Maen nhw ddim wedi sgori llawer o geisiau. A so ma, maen nhw, wrth gwrs, ni'n mynd nôl at y dyfarnwyr. Mae, maen nhw'n un un penderfyniad i ffwrdd i, i, a un cic, cic i ffwrdd o golli tri gêm gyntaf nhw. So, mm. mae'n mynd i fod i, Gobeithio maen nhw ddim yn dod lan yn grac pryd maen nhw'n dod lan i Gaerdydd ar y prynhawn dydd Sul, herwydd falle bydd hwnna'n bach yn, bach yn boenus i tîm Cymru, ond fi'n credu maen nhw 'na i, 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 i tîm Cymru ennill y gêm. Ydyn, um, twa, dim Donty, er sa'n credu bod e'n cael ei, ei gystadleuaeth orau, i fod yn onest. Um, bydd, siwr bod Mofana yn slotio mewn mewn deuddeg, mae fe'n digon allu da fe yn dos, mae fe'n gallu chwarae bob man. Um, a mae fe wedi arfer i dyware da um, Biaberi, Benno, Luku a'r lleill um, da Bordeaux. Ond, um, ie, yeah, a fi'n fi meddwl mae cyfle i redeg Gymru. A fi'n credu mae gêm da Cymru i, i allu curo Ffrainc, i, i gael tu allan i, Gym, i, i amddiffyn Ffrainc, i, i ymosod ar, uh, o gwmpas nhw. Fi'n credu bydd yn ddiddorol sut ni'n cico, oherwydd um, da falle Thomas Ramos yn dod mewn fel deg pwy bydd gefnwr Ffrainc, ife Lebel bydd e, mae fe ddim cystal o dan y bel uchel o be bell ffordd. Um, wnaethon ni weld hwnna ar erbyn yr Eidal, wnaeth o golli gwpl o nhw yn yr air. Um, Os unrhyw newidiadau bydde ti'n licio weld dros Gymru? Fi, mae cwpl dy fi fi'n credu, ond um, be amdano ti? Um, dim byd o lawer. Felly un... Uh, Wel, os, os e ddim yn erbyn Ffrainc, felly rhoi Greedy ar asgell, ond wrth gwrs, os mae fe'n dod lan yn erbyn Biabiri a Penome, felly bydd yn bach yn anodd, ond um, uh, Falle rhoi cyfle i, i Mackenzie Martin. Fi, fi ddim yn siŵr. Falle, falle ni bach o newid yn rengol. Newid uh, Wainwright i, i chwarae fe chwech. Dim byd yn erbyn Alex Mann. Just falle, wrth gwrs, tri gêm eitha fawr a mo, mae wedi, mae wedi fod yn bob man i, i fod yn onest, so falle roi, wneud bach o newid yn fyna, a falle roi rwy'n, just gweld sut mae Mackenzie Martin yn mynd. Ie, yeah, mae'n edrych yn amlwg taw, taw nhw uh, pedwar bydd yr opsiwn ar y reng ôl, ond no, oni bai bod, bod rhyw ar reng yn symud nôl ar ôl i Tane Basham fod yr unig chwaraewr i gael ei ryddhau gan Gymru wythnos diwetha. Um, I fi, byddwn ni'n, fi'n fi credu, a fi'n synnu fi hun braidd yn gweud hwn, fi'n credu fi moyn gweld Iwan Lloyd fel maswr. Um, yn fy marn i, ni wedi gweld fwy o... Um, Ti'n gwybod os mae wedi bod yn well fel maswr, ond on, on fi'n gallu deall beth mae fe'n trial wneud fel maswr fwy na, na Sam Costello ar y foment. Fi'n credu bod Sam uh, cael ei ddal mewn dwy, dwy ffordd. Fi'n credu fe ddim yn siŵr os mae fe fod rhedeg y bel a, a wneud y ciciau, chips a, a popeth, neu mae fe fod chwarae rhyw fath o Dan Bigger rôl a, a cico'r bel uchel. A, fi'n credu mae fe'n cael ei ddal rhwng y ddau, a mae Iwan, mae fe'n mynd i warae ffordd mae Iwan Lloyd moyn, moyn chwarae. Um, a dyna, dyna pam fi, fi, fi moyn gweld Iwan ar y foment. Um, fel ti'n gweud, ie, yeah, byddwn ni'n licio weld Grady ond yn erbyn um, pobl fel Biaberry a Penno, er bod Josh Adams ddim ar ei orau yn, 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 yn ymosodol yn enwedig, um, amddiffynnol, mae fe dal yn un o amddiffynwyr gorau um, y byd fel asgellwr, a mae rhaid gweud hynny. Um, felly, um, mae fe'n gwneud synnwyr i, i ware fe. Yr uh, unig un falle arall yw Will Rowlands yn dod mewn. Um, a wedyn, pwy, ti'n, pwy, pwy sy'n pwy sy gadael? Efe, efe capten Daf Jenkins neu Adam Beard. I, i fi, byddwn ni'n dod â fe mewn am Daf. Um, ti bach yn hall efallai. Um, a falle rhoi'r capteniaeth i, i Beard wedyn. Ond, um, to, hei, nid fi yw Warren Gatland am, am lawer o resymau, a, a mae'r ma, ma, ma tri o'n nhw o safon uchel iawn yn yr ail reng na, felly chi bigo pob un o'n nhw, felly, os ydych chi'n symud Daf i, i chwech. Ond um, fi'n licio Alex Mann, so fi'n falch bod fe, bod fe wedi cael ei gyfle fyna. Um, shwt, shwt ti'n gweld y gêm yn mynd? Um, wrth, wrth gwrs, heb weld tîmoedd, mae fe'n anodd, ond mae fe'n mynd i fod yn gêm agos, fi'n disgwyl, mae fe pob tro bron o bod yn agos yn erbyn Ffrainc. Ie, yeah, um, yeah, fi credu mae'n fod yn un agos. Um, wff, uh, fi, fi ddim yn siŵr. Um, os, os mae Cymru gallu dechrau yn, yn eitha cryf, so, fel, fel nath nhw yn erbyn Lloegr hanner cynta, Um, so mae, mae llawer o cyfle i nhw felly mynd ati a ennill y gêm. Ond os maen nhw'n dechrau yr un, yr un ffordd na'r na Alban neu'r na gêm yna yn erbyn Iwerddon, pryd maen nhw'n cymryd dros hanner i, i sgori pwynt. Wedyn mae yna mynd i, mynd i effeithio nhw'n fawr. Yn enwedig yn erbyn Ffrainc, os maen nhw, maen nhw'n dechrau gwneud pethau, maen nhw'n cario ymlaen wneud y pethau yna trwy, trwy, trwy cydol y gêm. So, Mae fe'n bwysig i Cymru dechrau'n eitha cryf. A os maen nhw yn, mae, mae, mae cyfle. Os maen nhw ddim, falle bydd e'n prynawn hir, ond fi ddim siŵr os mae Ffrainc mynd i tanio. Ni ddim wedi gweld yna eto. Um, wrth gwrs, mae, mae llawer o'r, or, or, um, or, or press yn, yn, mas yn Ffrainc uh, ddim, ddim yn rhy hapus dy, dy Fabien Gautier ar y foment. Ond, um, ond ie, yeah, mae'n mynd i fod yn un agos fi'n meddwl, ond falle fi'n meddwl mae Ffrainc mynd i just dwy na. Yes, yn gweud Ffrainc yn mynd i ennill. Fi'n mynd i weud Cymru mynd i ennill. Yeah, there we go. Newn ni gwbl, newn ni gwpla ar bositif. Um, Byn ni nôl wythnos nesa, um, er bo oedd dim dyn ni wythnos diwetha, uh, siŵr o fod uh, rhywbryd debyg i hwn, nos Fawrth os ni'n gallu. Um, ar ôl, uh, yn edrych mlaen i gêm yr Eidal wrth gwrs, edrych nôl ar gêm Ffrainc. Uh, um, a dim ond 7, uh, dan ugen um, Cymru uh, hefyd. A cyn gyhoeddiad garfan y menywod, um, yn ymateb i garfan y menywod, dyna ni weid, um, yn hytrach. Um, diolch yn fawr i Iestyn fel yr arfer, diolch yn fawr i chi am rando. Cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol os chi moyn gweld gwynebau ni a stafell rheole yn um, sefyllfa yr Urdd, dy fi, a stafell uni, uni halls, dy ti? Ie, yeah, dal, dal yma, a falle, falle fi'n ffit blwyddyn nesaf hefyd, so ie. Yeah. Ie, yeah, os chi'n moyn gweld hynny, edrych ar YouTube. Um, ond ie, yeah, am y tro, diolch yn fawr iawn a hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.